Oh Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngiyakubonga Nkulunkulu, uhleli esihlalweni. Rema FM, ukuphilisa kwakho kwezamoya. Ngiyakubonga Nkulunkulu emazulwini, uhlezi esihlalweni sobukhosi. Imisebenzi yakho iyamangalisa, uthando lwakho lukhulu, aluphenyisiseki, Simakade. Khulu bakho buyamangalisa, amandla akho ayamangalisa, wena usesihlalweni, Simakade. Lezingelosi ezulwini sibabaza ubukhulu bakho, ngoba ubukhulu bakho akuphenyisiseki. Oh Jesus, uyasimangalisa, abuphenyisiseki, abuphenyisiseki, ubukhulu bakho abuphenyisiseki. Osalabasaya, Simakade, ubukhulu bakho abuphenyisiseki, ubukhulu bakho abuphenyisiseki. Nemisebenzi yakhe iyababazeka, weSimakade. Wanika ulwandle umkhawulo, wanika ulwandle umkhawulo, bukhulu bakhe abuphenyisiseki, eSimakade. Bukhulu bakhe abuphenyisiseki, mandla akhe awaphenyisiseki. Noma ungazama kufuna lento, ayisiyo magic lento, akusinto ezohamba iphelelwe isikhathi, kodwa uNkulunkulu wethu namandla. Siyabonga kakhulu Prophet SP Hadebe, nguye lo ohlabelelayo othi ubukhulu bakhe abuphenyisiseki. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nantambama sisayolala, ngithemba uNkulunkulu ukubusisile namhlanje, wahlelemba amagepugepu usayolala. Sinemfushumayelo nje mfushane kancane to our prayer warrior, Mfundisi Magagula, ozosisherela kancane, sihlephulele izwi ngaphambi kokuba siyolala. UNkulunkulu ngiyamthemba ukuthi uzonibusisa abazalwane, nilale nokufudumala, nilale nokuthobeka. Rema FM, asikangeni, sesigalelekile, sithe galakada, sifune enhlizweni, safinyelela engqondweni, kushintsha umcabango, kutholiswa nenhliziyo ebikade seyilimele. uNkulunkulu akubusise, nayi intshumayelo egameni likaJesu. Be blessed, amen. Ngiyanibingelela nasentambama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ninomfundisi Magagula ntambama ohlala eLikwatini. Ngicela abathandekayo sihlephulelane naleli lizwi lenkosi nanamuhla ntambama elitholakala kuLuka 10 verse 19 to 20, elifundeka kanjena: Bhekani, ngininikile igunya lokunyathela izinyoka. Nawo wofezela naphezu kwamandla onke esitha, anisoze noniwa lutho. Noko ningathokozi ngaloko kokuthi omoya bayanithobela, kepha thokozani ngokuthi amagama enu alotshiwe encwadini nasezulwini. Amen. Bathandekayo, leli zwi leli likhuluma kanye nami nawe nasentambama, bathandekayo. Bathandekayo, ngizawungena nje laphayana ku-verse 20 la likhulumela ngokuthi ningathokozi ngokuthi imimoya iyanithobela. Bathandekayo, bazalwane, uNkulunkulu usiphile amagunya okunyathela izinyoka nawufezela, kodwa ezwini lakhe uthi ningathokozi ngaloko, kodwa thokozelani ukuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Amen. Bathandekayo, ngiloyo naloyo akazifune nasosukwini lanamuhla kuthi ngabe lami lilotshiwe yini. Yebo, yena uyasho ukuthi usiphile amagunya okunyathela izinyoka nawofezela bangasenzi lutho, kodwa lokukhulu ukuthokozela ukuthi amagama ethu alotshiwe encwadini yasezulwini na. Yilawa mazwi, bathandekayo, enginawo nantambama, engithanda kungathi ngilowo naloyo angazitholela kuwo, azibambele wona egameni likaJesu. Babona amandla, ukhulume kahle ngelizwi lakho nantambama egameni likaJesu. Kungathi ngilowo naloyo angazitholela, Nkosi, akhone kulala azindle ngalo ubusuku bonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba, konke lokhu sikucela ngokukholwa egameni likaJesu Kristu, manje naphakade. Amen. Selikuqubele akakubusisayo. Uyalalelwa umoya la. Thulanya. Thulanya, thulanya. Uyalalelwa umoya la. Thulanya. Thula uthi nya. Nkosi, sengathi ungavuka usisindise thina, ngokuba wena usomandla onakho usigcina. Uyalalelwa umoya la. Thulanya. Thulanya, thulanya. Uyalalelwa umoya la. Thula uthi nya. Noma ulwandle olukhulu namadimoni elingayo kungesishonisi isikebe esinosomandla phakathi wo. Uyalalelwa umoya la. Thulanya. Thulanya, thulanya. Uyalalelwa umoya la. Thula uthi nya. Manje osizini lwami ngikhala nje kuwe Nkosi, ufuka uphuthuma ungisize, ngokuba ngiyayisaba ingozi. Uyalalelwa umoya la. Thulanya. Thulanya. Uyalalelwa umoya la. Thula uthi nya. Nasi silingo ezibi sihlupha umoya wami, iyafangisise ihlenge bini bami. Uyalalelwa umoya la. Thulanya. Thulanya. Uyalalelwa umoya la. Thula uthi nya. Sesithulile isiphepho, lilihleke manje izulu, ilanga libuke emanzini, ikhona intokozo enkulu. Uyalalelwa umoya la. Thulanya, thulanya. Uyalalelwa umoya la. Thula uthi nya. Uyalalelwa umoya la. Thulanya. Nisale kahle, sizawubonana ngo-4 ekuseni. Amen. uNkulunkulu anifihle. Amen. Ngedwa hlale sikebheni sami ukuze ngifike ezulwini, ithebule themba lami. Uyalalelwa umoya la. Thulanya, thulanya. Uyalalelwa umoya la. Thula uthi nya. Uyalalelwa umoya la. Thulanya, thulanya. Uyalalelwa umoya la. Thula uthi. Uthi nya, sesithulile isiphepho, lilihle-ke manje izulu, ilanga libukwe emanzini, ikhona intokozo enkulu. Uyalalelwa umoya la, thula nya, thula nya, uyalalelwa umoya la, thula uthi nya, uyalalelwa umoya la, thula nya, thula nya, uyalalelwa umoya la, thula uthi nya. Ungangishiyi ngingedwa, hlale esigebheni sami, ukuze ngifike ezulwini, itheku lethemba lami. Uyalalelwa umoya la, thula nya, thula nya, uyalalelwa umoya la, thula uthi nya, uyalalelwa umoya la, thula nya, thula nya, uyalalelwa umoya la, thula uthi nya.